Lamdam asida matam khara oina Changjapham Louriba Refugee Singna Manipuri apunba Saktam amasung territorial integrity da Singnaraktanaba United Committee Manipur UCM na Akanba wapham Thamlakli wapham ase haukibatang taraga mapanda UCM gi head office sa pangthokiba pawgi mifam amaga mari leinana kuki inpi Manipur Kim amasung Jomi Chief Association gi maikaidagi Thamlakli wapham sing adubu react tawbo oina UCM na thadorakpa cherol amana phongdorakpane UCM की information amasung publicity secretary Soibam Anil na khuriak piraga thadorokpa cherol amana hai hojik thokliba irang asigi kudong chaba lauraga kimna separate administration ki wapham ase pusinnaba honare adubu Myanmar dagi changlakpa immigrants sing state asida masing yamlakpa amade makhoi sing adu Myanmar da amuk deport tawkhibagi achum wapham adude kimna khangsinade Indian Constitution sakhang laba listed tribes singi mahut se libaku ki inpi Manipura tokhai tabagi kholang laurpa amasung mafuruk masal gi marakta yangthina basilakpa asit laibak thibane amaromda Jomi Chief Association na UCM gi president tharakpa open letter amagi pakum piraduna cherol asina makha chana hai Manipur gi historical record sing yengba matamda Jomi haiba furuk ase panba thengnade Manipur ase hek lerakpadagi ching amasung tam anibang nusi chanana leminaraga lakhe asigumba nipun ase UCM na hena jasin hanbaga loinana Indian Constitution da yauriba lamdam asigi listed tribe kuntraga mari ge ikai kumnaba adu ngaklaga chatle adu mapulla nai miyoi natraga lupsingna state asigi territorial integrity amasung India gi internal security da ikai thingai ba piraklabade maduda tumina leithukloi kanagumba lup natraga lanai miyoi singna fongruk ningliba wapham adu statement oina thokpada kaiba leite adumapo Manipur gi integrity amasung punna hingminabagi parida akai pirakadaba wapham de fongdokloidabane matang asida UCM na hainingbade hauzik oriba Manipur gi phibam ase hena sathiba ama oiraktanaba laiminariba furup sing jackson na laiminase Makal ama hektagi ethnic cleansing gi mayokta UCM na matam chupada lepli maram aduna kuki inpi Manipur Jomi Chief Association amade yellow furup khudimmakna Government of India na paikhalakpa border ngak senbagi thabak asida punna mateng pangminasi haina cherol asina makha chari